Шупашкарти маунтинбайк центрӗнче Пӗтӗм Раҫҫейри фитнес-аэробика ӑмӑртӑвӗсем иртрӗҫ. Тӗрлӗ ӳсӗмрисем валли йӗркеленӗ тупӑшу икӗ кун пычӗ. Вӗсене ҫиччӗре яхӑн спортсмен хутшӑнчӗ. Фитнес-аэробика фестивалӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Ӑмӑртӑва Чулхула, Самар тӑрӑхӗсенчи, Мари Элти тата хамӑр республикӑри тӗрлӗ район-хулари ачасем хутшӑнчӗҫ. Ҫак куна вӗсем тахҫанах хатӗрленме пуҫланӑ. Ҫӗнтерес тесе самай вӑй хунӑ вӗсем. Хусканусене пӗр пек тума вӗреннӗ. Командӑра ҫакӑ питӗ пӗлтерӗшлӗ. Палӑрас тесе ҫамрӑк спортсменсем ятарласа костюмсем ҫӗлеттернӗ. Вӑрнар районӗнчен тӗп хулана тӑватӑ команда килнӗ. Ачасене унта Зинаида Ижелеева тренер хатӗрлет. Ял ачисемпе ӗҫлеме кӑмӑллатӑп, тет вӑл. Спортсменсем тӑтӑшах тӗрлӗ ӑмӑртӑва хутшӑнаҫҫӗ. Ташӑ вӗренесси ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпа та эпир хуть темӗнле ҫанталӑкра та, ҫумӑр ҫӑвать-и, юр ҫӑвать-и, ҫил-тӑман вӗҫтерет-и, ачасене Зинаида Николаевна патне илсе ҫӳретпӗр. Мӗншӗн тесен вӑл питӗ пултаруллӑ тренер. Эпир ӑна шанатпӑр. Вӑл пирӗн ачасенчен пултаруллӑ спортсменсем тӑвасса ӗненетпӗр. Ҫавӑнпа тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ, сиктермесӗр ҫӳретпӗр тренировкӑсене. Ача аталантӑр, ҫитӗнӳсем тутӑр тесен ашшӗ-амӑшӗ те самай тӑрӑшать. Тренировкӑсене кӑна мар, ӑмӑртусене те пӗрле тухса ҫӳреҫҫӗ. Наталья Яковлева кунта хӗрачипе пӗрле килнӗ. Фитнес-аэробика ун сывлӑхне ырӑ витӗм кӳнине палӑртать вӑл. Пушӑ вӑхӑта халь ан ирттӗр тесе, компьютер умӗнче сахалрах лартӑр тесе тата вӑл хӑй те килӗштерсех ҫӳрет те спорта юратать. Зеркало умӗнче яланах вӗреннӗ движенисене аса илсе ташлакалать. Ҫӳремест тесе пач та каламасть. Костюмсем ҫӗлесен вара татах интерес пысӑкланать соревнованисене кайма. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансен ӑсталӑхне степ-аэробика, аэробика, хип-хоп дисциплинӑсенче хакларӗҫ. Чӑваш Енри вӑтӑра яхӑн ҫамрӑк фитнес-аэробикӑн Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командинче тӑрать. Вӗсем республикӑри районсене ҫитсе ӑсталӑх класӗсем ирттереҫҫӗ. Ҫак спорт тӗсне аслисем те, пӗчӗккисем те кӑмӑллаҫҫӗ. Канашри Boys Bands ушкӑнра фитнес-аэробикӑра пӗрремӗш утӑмсем тӑвакан виҫӗ-тӑватӑ ҫулхи арҫын ачасем. Апла пулин те вӗсем ҫитӗнӳсем тума ӗлкӗрнӗ. Ҫак тупӑшӑва чылай вӑхӑт хатӗрленнӗ. Паянхи, паянхи кун пӗрремӗш вырӑн йышӑнасса шанатпӑр. Тата эпир урӑх хуласене те ҫӳренӗ, соревнованисем пулнӑ. Пирӗн Хусан хулине кайнӑ. Унта эпир пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑччӗ апрель, апрель уйӑхӗнчеччӗ пулмалла, если арпашӑнмастӑп пулсан. Так, пӗр эрнере виҫӗ кун пирӗн тренировка пырать. Тренер пирӗн Головина Елена Вячеславовна ятлӑ. Эпир ӑна питӗ хисеплетпӗр, юрататпӑр. Вӑл питӗ маттур пирӗн. Вӑл тӑрӑшнине пула, ашшӗпе амӑшӗ тӑрӑшнипе пула ачасем питӗ маттур тесе шутлатӑп. Пирӗн команда бойсбенд ятлӑ. Мала тухнӑ ушкӑнсем кубоксемпе медальсене тата ытти парнене тивӗҫрӗҫ. Вӗсем республика чысне Атӑл тӑрӑхӗн чемпионатӗнче хӳтӗлӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Михаил Солин.